Wel, mae'n bwysig iawn cael perthynas dda gyda ddyn ni. Maen nhw'n dod mewn i'r cylch gyda y plant nhw. Ni'n cael chat gyda nhw, ni'n gwybod pethau beth i nhw, maen nhw'n dysgu a nabod ni. Jyst wedi gwyneb i gwyneb am sefyll yn well, ydw e. Gwybod pwy aldan maen nhw'n dod o, os mae rhywbeth yn mynd mlaen gytre, faint o plant. Wel, jyst gwybod pethau sy'n mynd mlaen yn gytre, so ni'n jyst wneud nhw'n twmlo cyfforddus os maen nhw'n dod i'r cylch. Wel, mae'n bwysig iawn bod y rhieni a digon o hyder i dod i siarad â ni fel staff yn y cylch. Os mae problemau gyda nhw gartref, neu os mae problemau gyda nhw gyda plant mwy hen, neu fel teulu, a wedyn ni gallu helpu nhw a jyst roi'r ffôn i nhw cael symud mlaen gyda problemau nhw. Hefyd mae y banc bwyd gyda ni, a mae bwyd gyda'n cymryd mas bob wythnos, a amser Nadolig ni yn wneud arwyddion i'r plant hefyd. So mae hwnna'n helpu'r rhieni gyda felly pethau sy'n mynd mlaen gytref. Mae'n neis bod teuluoedd yn cael fod yn rhan o siwrna dysgu plant nhw. Bod nhw'n gweld beth sy'n digwydd yn y lleoliad. Rhan fwyaf o'r amser mae rhieni yn gofyn i plant nhw beth maen nhw wedi gwneud a dyn nhw'n cael llawer o ymateb neu deud I don't know. So mae'n really neis bod y teuluoedd yn cael fod yn rhan a cael trafodaethau, bod nhw'n gweld lluniau o beth mae'r plant yn gwneud yn enwedig wrth iddyn nhw ymchwilio i fewn i'w cynefin nhw. Mae teuluoedd yn gallu helpu efo hwnna lot. Mae teuluoedd o gwmpas eu cynefin a falle yn adnabod lot o pobl o gwmpas ac yn adnabod lot o lefydd i fynd. Felly mae hwnna'n bwysig iawn bod pawb yn rhannu gwybodaeth yna. Enghraifft yn y cylch meithrin yn Wrecsam, maen nhw'n sôn lot am y pêl-droed a Ryan Reynolds, a mae teuluoedd wrth eu boddau, a wedyn maen nhw'n gallu cefnogi efo mwy o wybodaeth efo hwnna hefyd. So syniad amazing ydy Twin Town, lle mae'r cylch yn Caerdydd a cylch yn Wrecsam wedi bod yn cyfathrebu a wedi creu y cyswllt yma trwy e-byst yn gyntaf a wedyn FaceTimes efo'r plant. Maen nhw wedi bod yn rhannu cardiau, Nadolig a just really dod i adnabod eu cynefin nhw sydd mor wahanol ond mor debyg ar yr un pryd. Y peth sydd gen Caerdydd a Wrecsam yn gyffredin ydy'r pêl-droed a mae'r plant a staff wrth ei boddau yn trafod hwnna. So pan o'n i yn y cylch, oeddwn ni'n neud sesiwn arferol i'r plant, ond lle oedd y teuluoedd yn cael dod i fewn i chwarae efo plant. Ac oedd hwn yn ffordd lyflu i weld y plant efo'i rhieni a'r staff yn rhyngweithio ac yn chwarae, i'r rhieni cael gweld yn union beth sydd yn digwydd yn y lleoliad a sut mae'r chwarae, ond yn enwedig i weld y llyfr cynllunio, i weld yr Arsylwadau, sut mae hyn yn digwydd a'r pwrpas tu ôl i pob peth.